Da'nyeic Zunh Doic Douh 635 wuov pin sou. Ninh zaang ga'ndiev. Yu^ndaa nyei hungh, Aa^saa. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 15 zaang da'juov yiemc taux 12 yiemc, 14 zaang da'yietv yiemc. Aa^mbi^yaa Hungh guei seix mi'aqv, yaac zaangc jienv Ndaawitv nyei zingh. Ninh nyei dorn, Aa^saa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Ninh gunv nyei hnoi-nyieqc guoqv taaih-baengh 10 hnyangx. Ziux Ziouv, Aa^saa nyei Tin-Hungh, mangc Aa^saa zoux duqv longx, zoux duqv horpc. Ninh zorqv guangc ganh fingx mienh nyei ziec-dorngh caux yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx. Ninh yaac mborqv huv la'bieiv-dongc, yaac goix Aa^saa^laa zienh nyeiz nyei fangx. Ninh hatc Yu^ndaa Mienh lorz Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac gan ninh nyei leiz-latc caux lingc. Ninh gorngv ninh zorqv nqoi Yu^ndaa nyei norm-norm zingh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx caux buov hung dieh ninh gunv nyei guoqv taaih-baengh nyei yiem. Yiem Yu^ndaa ninh ceix ziex norm weic wuonv nyei zingh, weic zuqc guoqv taaih-baengh nyei yiem wuov deix hnyangx-daauh maiv maaih haaix dauh caux ninh mborqv jaax, weic zuqc Ziouv ceix baengh orn bun ninh. Hungh diex gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh, Mbuo oix zuqc ceix naaiv deix zingh, aengx ceix zingh laatc caux mbienv nzuonx bung. Caux lauh weih jienv an jienv zingh laatc gaengh caux gaengh-sorn. Deic-bung corc benx mbuo nyei weic zuqc mbuo lorz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, ninh ziouc bun mbuo feix bung taaih-baengh nyei. Ninh mbuo ziouc ceix zingh deic-bung yaac longx jienv faaux. Aa^saa Hungh nyei jun-baeng maaih Yu^ndaa Mienh buo sinx dauh nanv domh torngv-baaih caux cang, yaac maaih Mben^yaa^min Mienh i sinx hietc waanc dauh nanv fiuv-torngv-baaih caux juang-zinx nzaangc jieqv. Yu^ndaa Mienh mborqv baaic E^ti^o^mbie nyei jun-baeng. Da'juov yiemc. E^ti^o^bie Mienh, Nze^laa, cuotv daaih caux ninh mbuo mborqv jaax. Nze^laa maaih 10 sinx dauh jun-baeng, yaac maaih 300 norm mborqv jaax nyei maaz-cie. Ninh cuotv daaih taux Maa^le^saa. Aa^saa cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Ninh mbuo i bung ziouc mingh mbaih jienv Se^faa^taa Horngz, nitv Maa^le^saa wuov. Aa^saa ziouc heuc Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh. Aa^saa gorngv, O Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh ndongc meih haih tengx mau nyei mienh hingh jiex henv nyei wuov deix. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, tov tengx yie mbuo weic zuqc yie mbuo kaux meih. Yie mbuo dengv meih nyei mbuox daaih mborqv naaiv deix domh guanh baeng. O Ziouv aac, meih zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx bun mienh hingh meih. Weic naaiv Ziouv yiem Aa^saa caux Yu^ndaa Mienh nyei nza'hmien mborqv hingh E^ti^o^bie Mienh. E^ti^o^bie Mienh ziouc tiux biaux. Aa^saa caux gan ninh wuov deix jun-baeng zunc jienv mingh taux Gelaa. E^ti^o^bie Mienh zuqc daix daic camv nyei, zungv maiv maaih yietc dauh duqv cuotv singx maengc, weic zuqc ninh mbuo yiem Ziouv caux ninh nyei jun-baeng nyei nza'hmien zuqc baaic. Yu^ndaa Mienh ziouc caangv duqv ga'naaiv camv nyei. Weih gormx Gelaa nyei norm-norm mungv nyei mienh gamh nziex Ziouv. Yu^ndaa nyei jun-baeng ziouc mietc nzengc naaiv deix zingh. Yaac luv njang nzengc weic zuqc naaiv deix zingh gu'nyuoz maaih ga'naaiv camv haic. Ninh mbuo mborqv waaic yungz saeng-kuv nyei mienh nyei ciangv aengx caangv duqv ba'gi yungh caux lorh torh camv nyei. Nqa'haav ninh mbuo nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh mi'aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laanh mbuox jiex laanh.